fiqhi fil furu'i la yakunu sababan litafarruqi fid din wa la yu'addi ila khusumatin wala baghdha wa likulli mujtahidin ajruhu wa la mani'a min at-tahqiqil ilmi an-nazi fi masailil khilafi fi dhillil hubbi fillahi wa ta'awun 'ala al-wusul ila al-haqiqah min ghairi an yajirra dzalika ila al-mira' al-madmum wa ta'assub. Ya. Perbedaan fikah fil furu' dalam masalah-masalah yang furu', dalam masalah-masalah yang ranting, la yakunu sababan litafarruqi fid din, tidak boleh menjadi sebab kita berpecah dalam agama. Jadi perbedaan fikah sebenarnya bukan perpecahan. Kita tak boleh nak mengatakan perbedaan fikah itu sebagai tafarruq, sebagai perpecahan. Ya, kita tak boleh menganggap itu sebagai perpecahan, tidak. Ya, ini adalah sesuatu yang wajar, sesuatu yang tabi'i, yang memang mesti terjadi. Hatta di zaman Rasulullah SAW sendiri perbedaan itu dah ada. Hatta ketika Rasulullah SAW sendiri masih hidup perbedaan itu dah ada. Kan terkenal kan hadis yang Rasulullah kata, Rasulullah menyuruh salah satu pasukan pengintainya untuk pergi daripada Madinah ini kepada Bani Quraidah. Bani Quraidah ini perkampungan orang Yahudi. Rasulullah kata, la tusallina ahadakumul asra illa fi Bani Quraidah. Jangan salah seorang kamu sholat asar kecuali di Bani Quraidah. Nah, ini perintah Rasulullah, ini hadis Rasulullah. Jadi pasukan ini daripada Mekah pun berjalan ke Bani Quraidah. Bani Quraidah jauh. Ya, di tengah perjalanan waktu asar masuk. Sementara Bani Quraidah masih lagi jauh. Pesan Rasulullah tadi, jangan sholat asar kecuali di Bani Quraidah. Bani Quraidah masih lagi jauh. Kalau nak sampai Bani Quraidah waktu asar dah habis. Macam mana nih? Macam mana nih ya? Akhirnya sahabat di sini ada dua mazhab. Ya. Satu mazhab mengatakan, tak, kita kena sholat asar juga di Bani Quraidah, mengikut ya, zahir hadis tadi. Sahabat yang lainnya tidak, sebenarnya maksud tadi hadis tadi itu supaya kita mempercepatkan perjalanan kita sehingga sempat lagi kita sholat asar ya sampai Bani Quraidah. Sekarang memang tak sempat dah. Kita kena sholat juga kat sini. Jadi macam itu. Akhirnya sebahagian sahabat sholat di tengah perjalanan, ya kan? Sebagian sahabat lagi sholat di Bani Quraidah. Betul-betul sholat asar di Bani Quraidah. Bila waktu isya, ya kan? Dah masuk waktu isya baru sholat asar, ya kan? Dan ikut zahir hadis itu, ya. Apabila Rasulullah mendengar hal ini, Rasulullah diam saja. Maknanya dua-duanya betul, ya. Dua-duanya boleh. Nah, itu yang di zaman Rasulullah pun dah ada macam ini. Kita 1000 tahun lebih jauh daripada Rasulullah. Ya, dulu sahabat tak ada masalah disebabkan masalah komunikasi saja, ya. Tapi sekarang masalah komunikasi pun tak boleh kita atasi hal ini. Ya, jadi perbezaan itu sudah ada sebenarnya hatta di zaman Rasulullah SAW sendiri. Jadi ada mazhab zahir, ada mazhab qiyas. Ya, sampai sekarang ada juga yang mengambil secara zahir, ada juga yang melihat di sebalik akhirnya perintah tadi itu sebenarnya ada apa ya. Nah, di sini nanti peranan para ulama untuk mengkaji. Maka di sini timbul mazhab. Jadi mazhab ini sebenarnya adalah sesuatu yang wajar, sesuatu yang natural. Oleh sebab itu dakwah kita bukan yang ini ya. Kita jangan terkeliru nih dengan dengan masalah-masalah yang ranting macam ini. Ya ini masalah fikah. Ya, gitu yang jadi masalah fikroh nih kan. Oh ya ini yang jadi masalah. Kalau masalah fikah nih kita boleh tolerate. Perbezaan-perbezaan itu kita boleh tolerate. Ya. Kita bergaduh misalkan ini sholat tarawih ini 8 rakaat ke 20 rakaat. Bergaduh gitu. Yang 8 menyalahkan 20, yang 20 menyalahkan 8. Sebenarnya dua-duanya oke. Yang salah yang tak sholat tarawih ya. Ya. Jadi juga kunut subuh tahu yang salah yang tak bangun subuh nih ya. Nah, itu yang kita concern ya. Yang dah sholat subuh sudah biarkan ya. Yang tak sholat subuh lagi ya ini. Yang tak sholat lagi ya masih banyak lagi ya. Nah, ya itu yang jadi objek dakwah kita, bukan masalah-masalah yang ranting. Yang memang ada tempatnya dalam syariat. Yang jadi dakwah kita jangan di
ya, alihkan kepada hal-hal yang seperti itu. Ya, dia jadi unproductive. Ya, nah, di sinilah fungsi daripada usul isrin ya, supaya kita tahu mana perkara yang memang fikrah, mana perkara yang fikah yang kita boleh ya, berbeza pendapat. Ya. Sebab itu kata Imam Bani di sini wal khilaful fiqhi, perbezaan dalam masalah fikah fil furu' la yakunu sababan ya litafarruqi fid din. Ya, boleh kita berimam dengan mazhab lain. Kalau imam kita mazhab Hanafi itu saja lah. Ya. Tak jadi masalah. Ya. Wala yuaddi ila khusumah wala baghdha. Dan juga tidak boleh ya membawa kepada kebencian, permusuhan. Ya, baghdha, kebencian. Karena apa? Karena walikulli mujtahidin ajruhu. Nah, ini yang penting. Karena setiap mujtahid itu ada dia punya pahalanya. Karena tadi kan mujtahid ini sama ada tepat ataupun tidak tepat ijtihadnya. Kalau ijtihadnya tepat maka dia dapat 2 pahala. Kalau ijtihadnya tak tepat dia dapat 1 pahala. Jadi likulli mujtahidin ajruhu, masing-masing mujtahid ada dia punya pahalanya. Sebab dia masuk dalam ruang itu khata dan shawab, bukan hak dengan batil. Ya. So, jadi kita kena letak ya dalam ruang ya seperti itu. Walaupun begitu kata Imam Banna, wala mani amina tahqiqil ilmi an-nazih fi masailil khilaf. Ya, walaupun begitu tidak ada halangan yang untuk kita mencari hakikat ilmiah yang bersih dalam masalah-masalah khilaf. Boleh kita berbincang tentang masalah-masalah khilafiyah ini, boleh saja, tidak ada masalah dan tidak ada larangan. Tetapi syaratnya apa? Syaratnya adalah fi dzillil hubbi fillah. Syaratnya adalah dalam rangka kasih sayang ya, dengan Allah Subhanahu wa taala. Wa ta'awun 'alal wusul ilal haqiqah, dan juga saling membantu dalam mencapai hakikat yang sebenarnya. Jadi jembatan itu dahulu yang perlu dibina. Sebelum kita bincang tentang masalah khilafiyah, bina jembatan ukhuwah dahulu. Nah, ini kadang-kadang kita ukhuwah belum siap, kita udah bincang masalah khilafiyah, akhirnya begaduh kita. Nah, tak kena ya. Tak kena. Sepatutnya kita bina hubungan ukhuwah dulu, kasih sayang dahulu, sama-sama ikhlas, barulah kita bincang masalah khilafiyah. Nah, baru tepat. Sebab itu dulu para ulama kita walaupun ada khilafiyah, mereka saling menghormati. Ya kan? Mereka saling menghormati. Imam Syafi'i ketika berada di Irak, ya, berada dekat dengan pengkuburan Imam Abu Hanifah, dia tidak membaca sholat subuh, dia tidak membaca qunut sholat subuh. Dia kata aku menghormati penghuni kubur ini. Ya, sampai macam itu ya, karena tadi ya, karena masing-masing tahu ada ukhuwah, ya, tidak ada masalah. Sebab itu yang kita kena bangun sekarang ini adalah ukhuwah dahulu. Ya, persaudaraan, persamaan, pertemuan. Ya, sebelum kita berbincang tentang masalah-masalah perbezaan. Ya, jadi kalau kita nak bincang juga tentang masalah khilafiyah, biarlah masalah khilafiyah ini dibincang di atas dasar ukhuwah. Ya, nah, baru dia betul ya. Baru dia punya urutan aulawiyah itu baru betul. Tapi kalau kita belum apa-apa, belum kenal, misalnya kita udah tegur dulu ya, udah tanya dalil dahulu ya, nah, nanti akan bergaduh kita. Ya. Ya, so walamani amna tahqiqil ilmi an-nazih fi masail khilaf fi dhillil hubbi fillah wa ta'awun 'ala al-wusul lil haqiqah min ghairi an yajra dzalika ila al-mira al-madmum wa ta'assub. Ya, tanpa kita ya terseret kepada al-mira, pada perdebatan yang tercela dan juga ta'assub. Nah, ini pun ta'assub ini pun ya, ta'assubnya artinya fanatik dengan pendapatnya sendiri. Sebab bila kita tidak ada ukhuwah, maka kita ada tendensi untuk menjadi fanatiknya, untuk menjadi ta'assub. Ya. Jadi kita dari awal dikata pendapat aku ini memang tak akan boleh salah. Ya kan? Nah, ya ini dah kira sebagai ta'assub. Ya. Jadi tidak mau ya masalah-masalah fikih ini menyebabkan ya, kita terbawa kepada saling membenci ya, saling bermusuhan ya, dan sebagainya. Jadi kita kena lihat positif aspek ya daripada mazhab. Dan sekarang kita berada di UK misalnya, kita sebagai minority, ya kan? Dan kita lihat ya saudara-saudara kita kan daripada berbagai mazhab kan, ada masalah gak kita? Ada masalah kan? Ya, saudara-saudara kita daripada Pakistan misalnya kata, mazhabnya Hanafi misalnya kata, sepatutnya tidak ada masalah. Ya.
saudara-saudara kita daripada Turki, daripada Afrika misalnya, sepatutnya tidak ada masalah. Ya. So, sepatutnya kita kena belajar tentang kepelbagaian, ya, kepelbagaian umat Islam. Ya. Kita tengok ya, hikmahnya macam ni lah, kita tengok. Kalau Ka'bah itu memiliki 4 sisi ya, ada sisi yang menghala sebelah barat, sisi yang menghala utara, sisi yang menghala selatan dan timur. Kita tengok umat Islam, ada yang sholat menghala ke timur, ada sholat menghala ke barat, ada sholat menghala ke utara selatan, ya kan? Nah, tapi masing-masing sebenarnya mengarah kepada kiblat yang sama, ya. Walaupun pendekatannya, approach-nya berbeza-beza, disebabkan oleh locality, disebabkan oleh background, disebabkan oleh history. Ya? Nah, begitulah perbezaan mazhab yang ada. Masing-masing sebenarnya berniat untuk berta'abbud kepada Allah Subhanahu. Itu yang lebih penting daripada perbezaan form ini, ya, perbezaan bentuk, yang perbezaan luaran, ya, yang memang boleh berubah, ya, boleh berbeza. Sebab itu nanti kita lihat sebenarnya amalan dalaman itu yang lebih penting. Amalul qalbi ahammu min amalil jarihah. Ya, amalan hati itu sebenarnya lebih penting daripada amalan anggota. Ya. So jadi kita kena lihat sudut itu, ya, supaya kita bersatu nih dengan umat Islam di seluruh dunia, ya, tidak diganggu ya dengan masalah-masalah yang bersifat ranting, ya, bersifat cabang, yang memang benda itu natural ya untuk terjadi. Ya, karena di zaman Rasulullah SAW sendiri pun ya sebenarnya terjadi hal itu. Hatta ketika Rasulullah SAW masih hidup lagi. Ya. Apatah lagi setelah Rasulullah wafat, ya, maka perbezaan-perbezaan itu ya, akan tetap timbul. Tetapi perbezaan tadi hanyalah bersifat ranting. Kalau perbezaan tadi pokok, ulama tidak akan berbeza. Karena apa? La tajtami'u ummati ala dhalalah. Ya. Umatku ini tidak akan bersepakat ya dalam masalah ya, kesesatan. Kita lihat ya, berbagai mazhab, kita tengok apakah kiblat mereka berbeza? Adakah Quran mereka berbeza? Adakah syahadah mereka berbeza? Adakah mereka sholat ya kan 6 kali sehari ya yang wajibnya? Adakah mereka puasa selain daripada bulan Ramadan? Adakah mereka pergi haji ke tempat lain, ke India, ke Bangladesh? Tak, mereka pergi haji tetap ke Makkah. Ya, jadi banyak lagi sebenarnya persamaan-persamaan tuh yang usulnya kita sama. Ya, yang usul-usulnya itu, yang fundamentalnya kita sama. Yang berbezanya adalah yang furu-furunya. Ya. Kalau orang misalkan sholat letak tangan di sini, kita kata macam malas aja ya kan? Ya. Kita pasal adakah meletak tangan ni rukun ke tidak? Tidak rukun ya. So why kenapa kita perlunya sangat? Dia tak masuk rukun pun ya. Ada yang lepas macam ni pun ya. Sah juga sholatnya. Ada yang letak macam ni ya. Ada yang letak di sini ya. Pulang ya, tak letak pun tak apa. Ya. Tapi sholat ya. Ya, dia tetap masih lagi dikatakan sholat. Nah ini yang penting ya, rakaatnya masih lagi sama. Jadi ada dalam sholat itu sendiri perbezaan-perbezaan. Jadi kita kena tengok sudut yang itu, ya, sudut persamaan yang kita kena tengok. Ya. Jadi inilah diantara intisari daripada usul yang ke-8, supaya kita jangan ya, berpecah ya di dalam masalah-masalah kita. Ya. Karena kita dah terima mazhab tadi ya pada usul yang sebelumnya, jadi dia akan timbul ya perbezaan-perbezaan. Dan kita kena ingat perbezaan ini seperti bunga lah yang berbeza ya. Ada bunga ros, ya, ada bunga sakura ya, ada bunga apa nih di dalam satu jambangan yang indah. Nah, kita tengok macam tuh. Takkan satu aja ya kan, bunga ros aja semua ya. Tak cantik juga dunia ini ya. Ya, biarlah di sana ada keberagaman. Ya. Tapi ada keseragaman juga, ya. Beragam di dalam keseragaman, keberagaman di dalam keseragaman. Ya, jadi ada. Ya. Macam apa konsep dasarnya? Konsep dasarnya adalah menutup aurat. Kita tengok pakaian wanita misalnya kata. Konsep dasarnya adalah menutup aurat. Ya, ini adalah keseragaman dia, keberagaman dia. Nah, tengok orang Pakistan cara menutup auratnya macam itu. Orang Arab cara menutup aurat macam itu. Orang Melayu cara menutup auratnya macam itu. Orang Turki cara menutup aurat macam itu. Nah, tengok dia keindahan Islam. Tapi prinsipnya adalah sama. Ada konsep aurat. Ada konsep yang mesti ditutup.
Tapi dalam pakaian barat tak ada konsep auratnya. Nah, kita dalam Islam ada konsep aurat, tetapi cara pelaksanaannya itu dia berbeda-beda. Ya, diberikan kebebasan. Nah, di sini kecantikan Islam, dan ini tidak boleh menjadikan kita berpecah, ya, kita menyalahkan orang yang tak berpakaian, tak menutup aurat macam kita misalnya. Ya, kita tak boleh ya menyalahkan itu karena memang tradisi dia. Yang macam kita juga yang di Malaysia kita ada baju Melayu. Yang orang Afghanistan ada baju dia khas. Yang orang Arab ada jalabiah dia ya. Tapi semuanya itu aurat. Ada satu yang menyatukan. Dan itu sebenarnya yang penting bagi kita.